Lero ndifuna tikambirane za masikamu amene amachitika. Pali masikamu awiri amene amachitika otchedwa Ponzi scheme komanso pyramid scheme. Ndiye pali yachitatu imene imatchedwa kuti multi-level marketing. Imene si scam koma amathanso kuigwiritsa ntchito kupangira scam athu. Ndiye mukhalepo mpaka pamene ndilongosole zitatu zonsezi. Koma ndisanayambe kulongosola zimenezi ndifuna ndikutengereni ku lesson ya ku biology kuti mumvetsetse mmene zinthu zimendera. Ku biology tinaphunzira za osmosis. Chitsanzo chomveka bwino mukatenga sugar kumuthira mu tea kutakasa mukamwa apa tea uja amaveka kutsekemera sugar kumwa mbali inayi akuveka tea amaveka chimodzimodzi muchichewa timaneno chino tea wakolera sugar. Ndipo amafika level yorukhozo mapitiriza kuthira sugar uja koma tea ujano kwezono wakolerano wathera level imeneyo mpaka na sugar uja amatsalira. Ku biology amanena kuti zafika pa saturation. This lesson iyi muimvetsetse bwinobwino fori ndi imene ithandizire kuti timvetsetsere masikamu amene wawo. Ndiye tiyambe ndi pyramid scheme. Pyramid scheme ndi njira imene imakhala ngati chipereganya. Woyambitsa uja amakhala pamwamba pa scheme imeneyi. Ndamanenera takapanga recruit anthu ndiye anthu inalenso pojoina alipire ndalama mwakuti. Ndiye masukhoza soma kuizana kuti pa mwezi udzilipira ndalama mwakuti ndalama zija nkumazigawana. Trick ya pyramid scheme ndiyo nina kuti anthu amene ayambirira kulowawo ndi amene amapeza kuti amawina. Ndiye woyo amakupuma kuti ukapange recruit anthu. Ndiye kaupanga recruit anthu 5 anthu ajasonkha ndalama muzilowetsa mujani mu scheme ija. Koma amene alowa kuyambirira ndi amene amadya zambiri. Kuti iweyo udye bwino ndiye kuti upange recruit anthu. Ndiye anthu ajaso apanga kumvisiso kukapanga recruit anthu ena. Choncho chi scheme ija chimangopire. Ndiye anthu ambiri akamajoina nzizino kuti ndalama zambiri zikulowa mu scheme muja. Kugawana kuja zimatheka. Kono zimafika ndo paja poti chakolera. Poneno rapa somwina anthu atsopano simukwapeza. Pamene ndi pamene pamabwera vuto. Chifoneno rino palibe ndalama zatsopano zimene zikulowa mu system muja. Ndiye zimapangitsana kunena kuti no anthu kwasiyolandira ndalama. Ndo madabora kodi gawo langa lifika liti. Anthu ayambopanga withdraw akutani chikate chonse chimacrasha. Koma amene anajoina koyambirira zisanakolere ndi amene amapeza kuti atani awina adyako. Koma amene adzalowa kumapero zitakolera kale kawiri ndi amene amaluza. Pyramid scheme kuuzana kuti za joineni tenti pangeni group. Gulu lina so likapange gulu lina. Choncho iwe amene oyitana gulu umakhala ngati leader wa gulu limene lili. Ndiye umadya bwino ngati okwanitsa kupanga recruit anthu. Anthu ajaso amene ajadya bwino ngati atakwanitsa kupanga recruit ena. Koma amene ajaka panga recruit ndalama zija sizipezeka boti ka percentage kina kadzafika kwa ineyo. Ineso mmene ndikudyera ka percentage kina kadzafika kwa amene anandipanga recruit. Choncho chimakhala chotero chinthuchi. Ndiye tibwere ku Ponzi scheme. Ponzi scheme imabwera ngati pyramid scheme yomwe koma imabwera mu dzina la investment. Amabwera manda bwerani mupange invest ndalama ndipo tikupatsa ndalama mwakuti. Koma chisisi chake chimakhala chonena kuti ndalama zimene zikupangidwa share zama shares zikuchokera mu ndalama zimene anthu akusonkha. Palibe business ineli imene kuchitika. Ndi chimene chimachitika. Ine ndajoina. Ndiye ngati ndajoina aneno kuti polowa ndilowe ndalama mwakuti. Ndikalowetsa ndalama zimene zichazi. Ndiye kuti amene anajoina before ineyo awapatsa ndalama ngati ma dividend. Ndiye waja amakhala kuti akusangalala. Ineso ndikudziwa kuti uyu amene anandilowetsa ari walandira chani ndalama. Ndiye zimene zichazi zimakhala ngati zikupereka trust anthu ayambo chikhulupirira. Ndi anthu aja amapita ukapanga recruit ena. Ndiye kuti aja adzalowa aja amene ajaso alowa ndalama. Ndalama zija akalowa nazo ndiye kuti amene analowa kale akulandira ma payouts awo. Iwo adikira kuti chani 10 years idzafike. Ndiye zimene zizi anthu akati akapanga recruit umakhala kumudziwa wina wake ora awili ndi nzanga kayo ndi nzanga mumapemphera naye kayo munaphunzira limodzi kuti amene wanditsikimizira kuti ndalama analandira ndiye umakhala ndi chikhulupiriro.
umalowetsa ndalama zako. Iwenso kachitika mwayo kalandira zako ndetu anzako kaya zibale ako umakhoza ukapangako mvisi, ndipo ajama chikhupiro razo umathekada anthu amalandira ndalama chifukwa radziwa zoti iwe walandira. Problem palibe business inelese imene kuchitika, palibe product imene kugulitsidwa ndiye paja ndalama zimenera kuti zipangidwe generate ngati pangidwa produce chinthu china chake. Koma zikatero ndiye kuti anthu ajopeza kuti mukungopanga recruit akubwera ena akuwina choncho zimadzafika poti chakolera. Chikakolera mujano poti napano sipapezekaso anthu ena atsopano kuti mwapanga recruit, mapeto ake chimakrasha. Anthu ambiri ku Malawi alusako ndalama ndi masikimu oterewa. Ndiye awiri amene ndatchulawa pyramid ndi pose ndi mascam. Ndiye pala amati multi-level marketing MLM. Iyi si scam, koma mascam maso amapeza njira kuigwiritsa ntchito imeneyi kupangira scam anthu. Chimene chimachitika multi-level marketing zili ngati zomwe zorati yokhale distributor. Ukhoza upita ka kumashopo amwenye aja kukatenga katundu wawo nkumanka ukagulitsira kayoyima panja ogulitsa ukakwanitsa ogulitsa akupatsa commission. Kayopita ogulitsa katundu wawina ake pa basa anyamataja amanyamula dzako mwachani agulitsa muja akamaliza ogulitsa adya kenakake. Imene ija ndi multi-level marketing ndi ma distributor. Ndi zabwinobwino anthu ambiri amene apanga business ya solar ndi zabwinobwino mutenga ku company ya solar kuja akupatsani akuphunzitsani ndi maskill mupita mukayamba kugulitsa solar iji. Zikatheka mukagulitsa mukudya kenakake. Choncho mmene zimachitika muri ndi mmene momwe. Ndiye olokoza solar zimene kapena ma product ena ndi ena imafika so level yoti napano anthu ambiri solar ija ali nayo si papangidwa business si parangi. Izo zimachitika komano ndi normal business chifukwa pali chani pali product imene kugulitsidwa. Ndiye maskama amabwera bwanji ku izizi za MLM. Maskama amakhoza kumapanga zomwe zija za pyramid zija koma amabweretsa tima product tinataki. Pali tima hebo iti mudzigulitsa. Tima hebo iti timathandiza matenda a sugar, tima hebo iti ndi nchape timatsuka mtupu. Ndakuuzani zambiri anthu ambiri amachira. Ndiye uskama anu mabwera amakuzi oti utenge ndalama uwode ndi zinthu limene tili. Ndiye utenga ndalama ukuoda ngati kuti unokupanga inventory yako. Ndiye pamakhaladi mwayi sinanga anthu ambiri pano pakudwala. Anthu ambiri kuzipatala kulibe mankhwala. Ndi ambiri akufufuza zinthu zosiyanasiyana azising'anga mitengo inatha. Ndi akabwera akakupanga kumvisa umata iziginde kuti nzotheka. Ndiye umatenga ndalama yako kuyilowetsa kuoda mankhwala aja. Kumanka uyenda mmakwalalamu kumagulitsa mankhwala. Ukachita mwayi anthu amakugula mankhwala aja ndalama ija ukuyitenga uwodera katundu wina. Choncho zimatero. Koma izizi maskama amazigwiritsa ntchito motero muchifukwa chani? Chifukwa chonena kuti chimakhabe chipyramid chomwecho. Anthu amene anayambira analoko koyambirira amakhota amene aja akudya bwino. Ndiye umadziwa kuti wina akankagulitsa izizi zimamuyendera amapanga ndalama. Ndiye iwe uli kumbali kwenikweni kupasi kwenikweni kwa system chimenechi ukuyeseraso kupanga zimenezi. Mapeto ake anthu ambiri akuti ife zisingakugule zima hebo zijadzo kufera manja unalowetsa ndalama zambiri before you know it chakrasha. Ndiye multi-level marketing si scam, koma ma scammers amagwiritsa ntchito mwa njira yotere. Amabweretsa tima products inataka apanga zomwe za pyramid scheme zija kapena za pose ndakuzibweretsa mu dzina la ngati ma distributor kuti yokhala distributor. Koma akunyengelero kupanga recruit anthu alowe anthu aja kolowa alo ankandama kenakake agula mahebo aja. Choncho utati udzaone business imene ikupanga survive chifukwa chonena kuti pali ndalama tinatake timene anthu akulowetsa. Osati unene kuti chifukwa anthu akugula mahebo zimene zizi. Mahebo ndangoyika chitsanzo chabe koma papa khozoyika ma product ambiri osiyanasiyana oti mmene mwina kumalawi kulili it doesn't make sense. Ndamabwera ndi language tawo toma kupokopera ndi entrepreneur wo madziwa marketing zambiri mbwe ofunika muchenjere ndi mascammers. Mascammer ambiri amabwera kwa anthu one kuti ali ma degree yawo otswika mutu nkukulongosolere we masamu iwe nkumara izinthu zindatani ndazimvetsetsa. Mascammer ambiri amabwera kwa anthu oti niyo
mumapemphera limodzi, mumakhulupirira. Masikama ambiri amabwera kwa anthu oti apanga retire ali ndi ndalama koma akuganiza kuti tsono apo pano ndalama zimene ndalandirazi ndidzipanga nazo chani. Masikama ambiri amabwera kwa anthu oti ndinu ma students kumandikuwuzani mu dzina loti mupeze extra income pamene muli ku school, mupanga izo online uku pamene mukuwerenga, ofunika kumasamala. Masikama ambiri amabwera kudzera mwa anzanu ako ntchito, mukuona anzanu ako ntchito yoti nonse mulandira salary yofanana koma anzanu akutchena, anzanu zinthu zikumuyendera, nkumati chochitika ndi chani, nkuti mntu mapanga ma investment ititi, inunso mukopeka mutenga salary yanu mukuyilowetsa ukoko. Kulemera ndikotheka, kulemera kwa chilungamo ndikotheka. Kwa pamene anthu akubwera ndi ma idea oti mulemera mwachangu, kapena lowani mwachangu, kapena kapangeni recruit yako, kapena panganizi, kumakhala ndi ma question mark. Sindidziwa kuti anthu ena ma experience anu ndi otani. Lembani kuma comment pamene munapanga zinthu ngati izizi, kaya munalemera, kaya muli munjira umwe kuti kompano mulemera, tilongosolereni.